Mzee, je nahunuka, je vraiment urabona nisanzwe nta mpanze i Bujumbura. Rero nce ndagenda ruguru kurongora. Maze kurongora, wundi ubu nagarutse n'umuchéri wanje, ariko uburyo nari mpanze nayibagiwe. Inzu yanje yasa n'iyi nyene. Kwibagira ahantu tuba, we urakwinjira ikiro. Chéri, ibintu birashika nkibagira. Bishika, none woyibagira gute? Inzu z'i Bujumbura zirasa. Yego, vraiment. Wari kumenya ibarabara na quartier aho uba, ntiwari kubona. Nuko. Chéri, uri kirofa, mana yanje, w'abagabo bino. Ntaco rero. Rero. Turabibaza abatware bari. Nanjye ntituvana aha. Nuko. Wajya gukundana n'ikirofa kiri kirofa. Chéri, nta soni. Bitazi n'ibarabara. Uramvanye ruguru, barabarabara nini, Bujumbura, ngo ntwaye mu Chéri, ivyo birabaho gusa. Mugabo ariko jewe ni ukuri inzu yanje yasuku nyene. Reka ntakumenera. Nari mpanze mu Gihosha, naha nyene. Urabona no wibagiwe ibarabara ubako. Amabati yari mashasha. Amabati yari atukura. Yari mashasha nkuko nyene. Uramaze kubona ibisa n'ibyo, mwene wawe. Chéri, gusa wowe ntubabare, muhira naha nyene, yego. Yarakubesha. Sawa rero, reka tugende, basi tugende turaba ahandi ntazi haraboneka. Genda nyene. Mugane tuzoharonka. Genda n'abashyitsi mpora nshaka ngaha mu rugo Chéri, iwawe. twigiye. Urabona ryamira mwabi kirofa. Yo chéri, ni kuri. Sawa, nawe waradekonye, usubiye kumenya ndakataraca mbona. Oya, nahe. N'ibiki by'agatabaye? Je ndi umwana, umugabo, jewe turi kumwe na chéri, je ndi umwana. Amahoro. Twebwe turabarundi. Barundi mugenzwa nabo. Mbe inzu yanje nari mpanze, ubu narayivuyemo, hacazamwo abandi. Uzi imitahe nayitayeko utiyama, reka sindakubona. Basha chéri, inzu haraha nyene. Mwe muriko muraraba. Natembereye keya, inzu niyi. Iri karo niwe waringuriye? Basha, n'amakaro yari arimwo. Mugihe mwashika. Naha nyene kweli. Naho mvuye rwose. Chéri, ni yayindi wanyeretse. Si iyi nyene nakubwiye yuko isize, irimo nk'amakaro, ni iyi nyene. Irimwo amakaro? Isize? Isize. Ewe, ubwo nurwaye mu mutwe. Jewe ubu wumva ashushe. Chéri, umwanya twagendagenze dusanga hatariho, ubu turashitse. Ehe, nukuri ubu naho wododowe mbere. Shaka winjire. Shaka winjire, ubu urashitse mu rwawe, ni urunyene. Ehe, yego. Ewe Yesu na Mariya, uzana nyewe, uzana nyewe aho wowe urafise ubwenge bukora neza. Yesu na Mariya, chéri wanje yinjiriye. Wagasore benye wambika umusozi yigega habona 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 habona. Rero mvuga yuko chéri wanje kaje ngaha. Aha. Hey, cyangwa umugore wanje ico gicoke uyu mwanya ntigisa n'isagonda, ubwo buvuga ko rero anyikiye ngaha akaboneka ku bwawe. Nyumva nakubwira ikintu kuba mu sivyo, nimba utarakubitwa bubi, urabona urabona ngaha hinje ngabona hinje ngabona. Zatayikonda zose ubu ndazizi. Urazizi? Yaho uvuga ko ntwara umugore kiya coke coke. Ndakwereka. Ah. Ajya nguze utayikura. Mukama. Ndagukosora je ukunda. Aho urashitse kwa niba amadorari. Nguze utayikura. Eh? Nguze utayikura. Basi mbabarire, mbabarire, ndamuhevye, basi ndamuhevye, ndamuhevye, basi ndamuhevye, ndamuhevye, ndamuhevye. Namuhevye nukuri. Umugore uragumya, umugore nzorondera uyundi, umugore nzorondera uyundi, uragumya. Iyo untwaye mama cambure papa naho basi, ariko untwaye umugore ji shengo. Uja hehe? Siwe wajizaniye, siwe wajizaniye. Uramugumya. Ndamugumisha. Uramugumya. Siwe yanyizaniye. Narasi umugore w'umuntu wawe. Iyo untwaye papa na mama. Nanjye narasi umugore w'umuntu. Ndagukurira ndagu.